Belok sana, belok sana. Yuk. Lalu yang bener apa? Masa lo kebon-kebon ini? Beneran ini tuh. Tuh, sono tuh. Ayo. Belok kanan. Pet, yang bener apa? Dari tadi lu ngomong deket-deket mulu. Gue udah capek banget ini, dari tadi jalan nggak nyampe-nyampe. Lah ini lokasinya mana nih? Tuh daerah sini, udah deket banget. Terus mana lagi nih? Udah jalan ah. Tungguin, Pet. Tega bener lu, gua sampai pincang-pincang begini. Gimana lu kagak pincang? Lu jalannya di got. Lah iya ya, Pet ya. Lanjut ya.